se inge parking ah. Nga fin puhla ma muhta pa park, nga muhta finsrak lah mwet pa ke koflah inge, ac kohsrkohsrlah ac. It's a black Buick. La luhk ah. Oh, pwacye. Kuhlahk se lal pa nga us el mwet. Nga sramsram ke alu uh ma tiac wo atac se. Tiac ma alu uh se ma wo atac. Eh? Kuhlahk se lal el muhlkuhnlah ke kuht tuhkweni ke ma tari ah. How are you? You miss us? Do you miss us? Kom, ma ahsrwelah lom ah? Nga kuh in interview kom. Se inem an? Inek pa Primo. Primo Alexa, eh? Pa inge Primo se kan. Kathim. Kom yac ekahsr ingena? Ingena nga 58. Ikoh na ngan muh suhkuh orek birthday lom, eh? Efuh, kom sruhnga mwet in tuh lah kom mahtuh? Kom pa president luhn etawi pac ke yac inge, eh? Suc vice lom? O, na ma ekahsr na, pastor el ahkluo. Sosir el ma mwet sihm. Oasr ma, oasr title kom sang lal Romeo. Romeo. Chairman ke fahsr, committee fahsr, Kal wo. Nga liye lah na kom wi sucu, kuh kom tiac wi sucu. Okay. Ma, tuhkweni ohiyac kuh ma luhn suc. Ma, o, ma pacl lom. O, ma wiyacl pa tuhlihk muhtwacn se inge. Kom liye tuhlihk se ma el pahyuck se inge, Emantik. Nwackyac lah ngal first cousin. Nwackyac lah pahpah tal luhluh. Na oruh, I feel connected too. Ma fuhkah, how's it going so far? Nuh ke fundraising, kom liye muh fuhkah, wona. Better than before. Oh, wow. Oacna ngan muh kuht average 15,000, eh? 15,000 ingena. Kom etuh lah ma ke moul in ma se ingena inge, funeral cost, everything in suhpwaclah. Soenna? Som pwacpwack Kosrae. Under 9,000. Oh, weird. Fin som nuh Kosrae, fihsracsr molo. Oh, wow. Na Lowari pa mukwikwi kac an. Kuloh ma luhlahp ke komtahl arulacna. Ma se inge kom liye pa inge, nga muh ke tack met inge tuhkuh phone lah. Nga tuh lah mukwikwi na yohk se. Ke u se lom tahl ingacn ma karihngihn ma se inge oasr mwet se luhn church karihngihn, oacna in sponsor kuh kom, doesn't have nothing to do with church, eh? Hello. Ingena kuht pa alkeni in ahkfahsrye. tuhlihk fuhsr ekahsr, wiyuck, Red. And you guys are doing a good job. Community. Kom ne consistency lom tahl inge, same time, same place, same personnel. I mean, what more can you ask for, right? Yeah, kuloh. Kom, sahp wi kom uh. Kom, muh nuh ke fin pa kom tahl mukwikwi ke. Rexton. Meac ma lal el ah? Oh, wow. Oh, nga tiacna etuh lah el pa in charge there, eh? Fuhkah oruh lal uh wo? Na Fasto, Joseph ma, eh? Oh, Kimchi el wi pac. Oh, David pac. Kom tuh lah ma yac ekahsr ma kuht ahkfahsrye ma se inge? 5 years. Wow, man, it seems like longer than that. No, nuh sihk sifacna. Kom esam lah se mwet se met ma. Oh, oh. Mwet se ma orek emet nuh se pa Joseph Bruno. Oh, kuh pwacye. Na oacna ma sifacna tohkoh ah, oacna ma pacna laltahl pa sucu se. Ke nga ke Wow. Fuhkah, nga tiac sa. Very good. Lwen se ingacn. Friday se. Oi, ma nga oruh no. Kom fah sel nwe ke ma lah oasr enenuh lom tahl, kuht oruh in oasr ma tahl oruh. Kuht in tiac offer na kuht oruh. Ahkkweye kom tahl, wona. All right. How are you? Oh. What happened? Oi, elas kom oasr ke stosah? Eh? Nga sislah kuloh ke kuht pahtlac in deliver nuh room tahl uh. Hardly muhtwacn se muhta inge. Kuhtuh kahto. Ake nga etuh lah ma na tuh. El pa meac? Oh my goodness. Kuh kom tahl lah wet se la. Nga ke, yeah. Nga ke. Kuloh ma luhlahp ke, nga som sie ma lom ah. Kal oasr ma kom ke fahk ke, suk ke. Kom yac ekahsr ingena? 60. Muhtwacn se ke kom inge yac ekahsr? 52. Kom 52. Ko, el ma liki kom, eh? Eh? Nga muh atac lohna luhn yac 20 srihk luhkel uh. Siun na pwacye. Kuloh ma luhlahp Tikin Kimsasel, met liki kuht tohkoh, ngan sifilpac paing mwet nuh kwewa, oraclah pihsren kuloh, muhtwacwacack lasr uh, kuloh sin God nuh ke Tikin Kimsasel, How are you? Kaiye RJ ma. El na mongo supe, ke mongo supe piac. El luhngse supe. Tikin, meac Kuloh ke kuht ohsun. Nga muh kuloh ke kuht sifilpac ohsun. Kom tahl tuhkweni kuhtanglah tari, east side, eh? Ahkkweye, ahkkweye lah oruh kuht. Pastor William el wi. Sifilpac saok el tusung nuh. Kom pa kuloh, kuloh pac. Arlac wo ma nuh kwewa, nga arulacna, nga orekma tuhkuh. Na pa nga sel ahkluhk tuh nga ke tuhkuh sruokyac ngan mwe na pwacye. Kuloh ke sramsram ah. Tuhlihk se meac? Ika kom nge kitna na oacna in wacngihn ke ma wacngihn inge. Kom kalwacng kitna na, na lanas na Kosrae. Kosrae nuh kwewa fin acn Honolulu, Oahu. Meac kom fuhkah? Oacna kom srihklac. Suk uh. Nga tuhlihk se kom sruok ingacn, Jenny. Hey, how are you? Luhn moli nuh sum ke kom tolal ingacn. Arulacna wolacna luhn kom sang el sot kom toya tiac moul. La, oh, nga liyacl Kim, lasrlac. Eh? Kuloh. Kanden, aok, tissues, oasr won, ik na pa kanden, tuhsruhktuh potato, luo, ac som tok, sie ches itut pa inge, kais soko itut, luo ac som nohfohn. Kuh ne lasr, el soenna fohlohk, lah tuhkuh inge. Ma el oasr acn lom tahl pa el som orek pwepa nuh kac. Ma el som tuh wona el kuh na. Kai. Lale wo, kuloh ke kuht. Fin oasr ikackal se, luo, fin oasr ma nuh kwewa, yac kawuck se luhk ah. Laran. Tuh som nuh Atlanta te fohlohklac na. El na pahsrot na fohlohk som. Kom tuh na muhta na inge. Oh. Kuloh. Kuloh ke tuh sina. Kuhiyacn mwet Kosrae inge pa elah. Kom liye fin oasr program lah tiac mutullac fong me ke lwen orek fuhla. Wacngihn, el fin wacngihn lah arulacna kuht ac ahsor na pwacye. Kuloh ma luhlahp Merita, pacl nuh kwewa, kuloh. Kom tuh wi ma se ke Saturday uh. Kom tuh wi birthday se tahl oruh inge. Nahtuhl se. Okay, kuloh. Bruce Lee, Chuck Norris, sie Japanese atac, sie fuhsr. Ac kahsrwe kuht pac ke pahng ke ta pa nang.